nge kwaterine na ebya skin zitu ningashi emibiri yetu okubaje na no kubonera reka ntakakorese bigambo byinji kandi ariya bende katumwakira njire kutwe yanjora nabwanyuma twogeho twakwakira mwa Cosmas nashimira ku TV Western nyirizo abati yagera kubera yanjora amazina kuko wagamwe bya Ruhanga Cosmas ni nkora nka regional business manager w'ikitundi cya Greater Western. Yes. So ashimirwa kuba nimwe erizoba. Maviti twajurira kireka bakaringwa no basa kututambuza omurugendo rwanyu imwe nkaba Movit products ahimurugire. So Movit tuyino bukugubwa mani omukora amajita go kwesiga ningashe bikunyereza imibiri yito y'abantu. Tubinimwe myaka 20 na hati yitwa marato gukora amajita. Abamwe bakirambwe. Ibyo abantu bakwesiga kunyereza mu emibiri kunyereza amashoke so byo nabyo turukora tubina amajita agingashe bitukora ibintu byo mu bikabishatu twine mu ibyo mubiri ingasha amajita go kwesiga ha mubiri twinge byo kunyereza amashoke tuyatagira mu by'abana. Yego. By'abana twine mu Baby Junior. Tuje twagira na Baby Junior jelly tuje twagira na Baby Junior soap. Na Baby Junior oil. Yes. Yes. Then ombyo kwesiga twinemu Baby jelly, twinemu Habo jelly, twinemu Petroleum jelly, twinemu Family soap yo kunaba Skin Guard soap. Kandi hamwe na Baby Junior soap nyine nko kuna nakigambe. Yes. Yes. Okay. Hato murugendo rwanyu nahururamo okutandikaho za Habo jelly and informed ngo ziri omukatare obwire nkobo hata yimukorire omukwatena nebyo mbere yetu mukija mwahika muta aha kugira ngo muvumbure icyo barukweta Habo jelly mukareba yo kinaki mubone mu innovating ito okurugirira enkoregana yitu n'abantu ito amajita gitu ntuhereza abantu nago kwesiga kurugaha muntu wa hasi mpaka kwikawa higuru. Yes. So kuganira na bakastoma bitu omukuchondoze cyo bakastoma bitu barukwenda tukaza kushanga twashanga ngo Habo jelly eyito akozire nge yitu twire nayo neyetagagaraka kongeraho umutindo gundi abumwe bagete yebishaka abumwe bageta erukutamba umubiri gutweka gurikire konka kandi tukaza kushanga twashanga twetagagaraka gukora yaganda amajita agumukika cya Habo jelly kugira ngo buri umuntu wena afunaga rukwenda nuko twijamo n'amajita gandi aka Habo jelly avocado tubina Habo jelly aloe vera tubina Habo jelly papaya nkukora kugareba nishaba ngo gatwatire buri kimwe kitwere cyo kucirukusha aha tubase kwanguhirwa je ejimpahana Habo jelly eyitu original ejene kozirwa muri ki ejimpahana yokozirwa umubishaka tukunganye bishaka birunyi koko manya ebishaka bya ntukute tunaba abantu omwana no munabishibishaka yazirwe so ibyo biturukunganya twamara kubikunganya tukabitebekanisa tumakubitebekanisa tukabitoma majita tukahereza abantu kwesiga mwe no muri rimwe rwa hati neri cocktail nkabashigambo umurunguru jungu nebere cocktail. Yes. So agani marungi munonga ahabana n'abantu abakurutuye namajita tugarukubora mbwene nesha bukobyo nabwire byo nabwire. Okay. Then twija twagira mwaganda gutukozera hati ga Habo jelly aloe vera. Agaga aloe vera garumu ibarukweta rukaka. Yes. Harumu rukaka haturukaga nojumanya omugasho gwayo ningashi ombya science niyo wabo yino mubiri gucweka gurikire ningo yini muko tuyarahere ningo yine muki wayisigaho rukaka necha mwana icyo tugireka tugitera mu majita kugira ngo abandi bakubasa kuba batakubasa kujibona ninga kugitereza kurugi twagitereza twagita mu majita buri umwe nayisige hari ko kugira abagira umbiri gutari umuntu gutaterire. Okay. Then tujya twagira mu Habo jelly yechike cha avocado nojumanya kutereza umubiri n'aba science n'abashahoni bagira ngo wanu avocado nogira mbiri umuntu nyugukubereshera mbiri nugubenjeya mbwene wanu ndo mbiri umuntu nyugukubereshera no kwesiga kaka avocado Habo jelly. Okay. Then twija twagira mu na Habo jelly papaya papaya ko kuba nonda kabiri kwakuyakaya kana no bakugira ngo gumene uri yamo papaya suitorera mu papaya kugira ngo tuzagargo mweto gabone umbwire twajya nkatuga kutere omumashita gitu then waguma wesiga
umubiri ugona gucamuka kurungi munonga norebe kake. Okay, tukiri ya habo Jerry yo mwami Cosmas. Nyenda ngo tutambure mpora abari kutureba batwetegereze kandi tubashike kuri yo munda. Ni nyenda kumanya hataga amajuta. Nyine kuba ninga kore santa aha mubiri gwanje kugira ngo ntungere results ezo rumu no tutebeza. Icyo kubanza note ko kunaba kurungi ukanaba isasabuni zitu kuko kuzireba. Yego. Wamara kunaba umubiri gwawe namizi gamayonjo gatari machafu ukesimura wamara kwesimura then ukesiga amajuta gitwaga gona. Kurugirire cyo kwenda kutunga umuribyo. No nabo mukasheshe wamara kunaba uyisige. Wayino ko mwazyo wamara imirimo yawe nabe wamara kunaba ugaruko yisige kugira ngo mbiri guterere utunge no turuturungi. Nandebye birumu. Ko kunaba wayisiga je mbiri gwaba gwesigereje wabyamuka gusigaje nagwe nugwishyuhura wabyamu watungo butebekana. Kurekana nanishaba ko yenjera makabuzaho aganaga applyinga ahari buri muntu wena ninga hine skin zitakwikirizagamwe amajita gita gutukora mu viti naga buri muntu wena nakana karga kuzarwa nikaziga hapo bazarwa kaha mukikuru emyaka igana no kweyongerayo. Yes okurugira go agumutima go gwakuninga cyo cyo kwenda kubonamo agagona nagakorera nesabundi zitu nicyo tukugetera family soap tizo mu viti family soap aba family yona kurga mwana wazarwa ukika muntu mukuru. Actually nazo tuzikwateho then nabwanye batubone kwambuka hacinda kuko ninda nazo nyareba aloe vera kana nakuntu na aloe vera do they match like wakoze sa aloe vera family soap movit family soap oine kwano kosa aloe vera simanyi habo Jerry. Tukugendererwa kugira ngo wagura aloe vera family soap kusena aloe vera habo Jerry. Yes. No, isabuni yone yo kunaba umubiri kugira ngo yiheho ucafu. Okay, zitushobora rero sabune nazo sabundi ejipane ya nayo erimo kigagi mu family soap erimo aloe vera. Yes. Ejimpaha erimo coconut. Akahoka coconut ninga extracts ninga shibiri tukuye ha coconut ya white. Yes. Ejimpaha erimo lemon. Erana na herni na lemon. Noreba neshana na lemon. Yes. Ejimpaha harimo kimuri cha rose. Wow. Kimuri cha rose no kimanya kubonire nakahoko kine. So impandi bageta family soap rose. Okay. When nyenda ngutwambuke because I'm informed ngo mwende campaign bishitwanzo katugamana yaga majuta nago tukaribe Kigali then nagwanyuma tukashoma ja campaign twino agana majuta aga bebejere abantu bindi bakabamanyirire bebejere yitu original egiya ekifunyo cyo kintu nje ninjamanya mbweno tajingambera ino so nabo kutwagira mu kucondoza no mukurebana bakastoma bitu kugamba nabo bajya konkashi aga majuta tukumwa tukora yogandi agino boho butari kushana na kara zitari kushana kitkabasa kutukorera so abateka tekubashitamire bagira hatika tukoreyo amajita agandi ukurugira cyetengo cyaba customer bitu ekibari kwenda so twakoreye amajita nagwaga bebejere agaramo avocado aganaga abana konkana nyina nyina niwo mukuru no yisiga no rebe kirungi cyamajita gabana omukuru no yisi amajita gubakurira umwana omukuru no gesiga konka gubakurira omukuru strictly umwana atakugira ata tagesiga so yitwagitu bebejere no brandi konka no mukuru na gesiga ekifundikizo ne cya nore ne avocado yenyine ko kubano kara kari yo munda cyo cya avocado tujya twagira bebejere aloe vera nayo erumurukaka chikumayisagwa nagabana nago tujya twagiramo bebejere erimu akahoho akacemunonga mild scent akompora kakubebeza kwa kahoho ako nayo tugina hano still for babies tujya twagiramo na bebejere ya cocoa butter. Wow. Nayo erimu akahoho ka cocoa butter hamwe na extract season zizikwezi kuruga umitejo. Okay. Hati na nyina mwe kanje tuze aha campaign eje yindukura kandi yimuturetire kugira ngo nyowe na no gwara munatureba abase okujiganyirwamo. Tell us about it. Twine mu campaign ya abana kuba kuhumara nstanka kubatebeka nsugara ka amashomero. Aza twine mu campaign eiturikweta go back to school. Ijo campaign tujikora kugira ngo twatera abaziri abagarara abana ha amashomero
nabo base kwangurwa hazo mu campaign ejo mpaho tuja kuba tugabe birabo uragura amajuta gitu n'esabundi yitu ukurgira ham uko tuba tugatebekanise nutunga ekirabo echa bucket ninge besani ninga school bag nibyo bakwenda ishomero mana gusti bakwenda ishomero kujya kumwana yanaze ishomero nayenda shop dish nayenda bucket nayenda besani nayenda ne bag so ntuja kuba campaign ira kutandika mu biro 19 yes 19 kwa kangahe nija kutandika mu biro nekutandika 2012 yes yo kokweza kwa gatanu mpaka usya abana barahumurikire so mu campaign eji wagura amajuta ga moviti amajuta n'isabuni nko kujya nko kutubyiye nampa ebukusya umutwaro gumwe n'ecweka tukwereza shop dish hatirinda for example eji movit habo jelly ne yashirinje singa ne yashirinje 50 igisabuni ne 35 zabaka 5 kanana na 5 taho kashanje kuba kitoro kimwe umwana yishomero cyuru kumumara yes atubya guraga mpaha 50 zabagumwe ni 2 ndona zike kumwe necweka kugira kitwahangura amanya kugira kitwahangura rwigisha gumwe necweka hatiya na wanota ho akapuko na kuno kuraga gumwe necweka kwengera higo umutero n'ikitoro kindi cy'esabuni hata gumwe necweka gwahika hata ho munyongeza ki ampa nutukongeza shop dish wow then wayongeraho ukagura ibindi byuma bibirampaha ukarwa gumutwaro gumwe so specifically nyine kwangu zirebe ninga any other product ya Movit ne ebitwari tampa ni mahari konka nebindi nabyo biri byo kubasa kugura kugira ngo usingure nabaza mu supermarket nuja kushanga babukusibire kurungi uko covid byo mu kantu babukusibire ninga babutebekanisize kurungi then wamari unokereza nota hariya uhamara nabakwereza bucket yawe ni shango rede erhampa ihwire haro hampa nija kubaza kozereza ihwire okay hampa nija kubaza kozereza ihwire waikaho iyo kwate hampa yawe uze hariya bucket yagumwe necweka yagumwe kakaga kurgerera yo wapekera necweka babitebekanise iyo kwatugira utogende okay hati yagera kandi na hampa na yeta sibire yuwari bukajya tunyoni nyendeki na neki harimo abo kwija kubana baba yamba kugira ngo emajitago babutebekanisize kurunja mu supermarket then ubase kwangwirwa so you're partnering with supermarkets yes umuyihanga ryona specifically I am talking ningamba hari mbararo wanje hundi okay so in supermarkets yo muri mbarara muri kabare muri ntungamo muri rukungiri no muri bushenyi mbwenu mwinezere specific ninga every supermarket yeryo mu cweke zona ezwe mu cweke byona twine mu promotion ya back to school so nake yankara abatamfa ho mbi jusque ntubashira bagaye batakufaho obiyuzusye utekirabo cyanje kirahikanagura amajitaga mu vitkana kanahuye n'ubagamu kirabo kiri hati yongera kutushoborera uko muntu wabutosha ayine participatinga mu campaign je ya go back to school yurgaha ugenda zo mu supermarket wamara kwikamu utebekanisa amajitaga go kwenda kugura ne sabuni yawe ningashi ibintu bya muvite ibyo kwenda kugura mara kubitebekanisa deno irengo no bisiya center ahamutwara gumwe necweka okusya hamutwara gumwe na mutwara gumwe necweka kwamutwara gumwe na kakaga noja kubona usingura shop dish deno kamutwara kugira mutwara gumwe na kana kashanjo kamutwaro ebirne nkumina noja kubona usingure bafu ningasi ebe bucket kugira mutwara necweka kwengera yahiguru noja kwa school bag atia so the more I buy the more I get the prices exactly burumana jenda na burumana wena ayisingu ayihangurire bafu ayihangurire besani twine omwami Cosmas okurga omba Movit kandi ariyo natwara campaign ya go back to school okubasa kureba ko bakubasa kusingura ebintu bitari mwe na bimwe okugira ngo babase kukwatiraho iwe n'umwana wawe okubasa kugaruka je ahishomero aine ebintu ebiri kurenga ahari ebyo kuba iwo guzire nko muntu kugira ngo umwana abase kugenda ashemerirwe mbwenu kabenye na unyongere okumanya omugasho gwa any of these products abo kuba hato mwana kunamugurura ninga kunaheza kutunga prizes ezi omwana kinamugurura cyo yija yakiganyirwa muki for example
amajita gitu burwo kugura gona hine cyo kuganyirwa yes icyo kubanza no manya abana b'amashombero ningashe n'abakoba bari gumuka nibaza munongo mukuzana bazo mu mfufu bazo mu binyansi bibaharagura bazankaye so kwa kumara kunaba nahitega kubanza umubiro go gwatutuka ibya mushara ninge byagira bita ashimire kunaba yamara kunaba dena kesiga kimara kwesiga umubiro kagaruka mu buteka bwagwe konka ko kugure ko tagusigire guguma gugangire aza kuguma gugangire no turono wakubyama n'ino bakuburya no horra no gushatuka so ko kubano isiga amajita ga movie to kugira mu biro gugangire ko kubano nabe sabundi ya movie to kugira mu biro gugangire kuba nena ne sabuni ko kugira abo batahakajita kayo ombiro no horra gwana gubobire then agamajita nkaga habogere agamu arvera ninga gitwa bishaka wamara kugesiga umuru wawe nemu kebintu buharagwire ninga shuwazo mu binyansi wajirota wazo mu itaka wana abakuba mara kunaba itagariya kuharagwa wamara kwesiga umuru nugaraka nguzo mu buteka bwabo wata mwagage cipapari umuru nugaraka gucamuka ubu bwabugiro ho bwona bugaraka bwo ngweno horra weno ryo mu buteka ububiri okay gabenye namwe ndebe benefits zo muzire omu campaignage we ngo muzire neja agoba muci umuzire ko kwija wagura amajita ga moviti umwana ari kuzayishomero umwana kwa kuba nazayishomero nayitage bucket iyo kunabiramo ningashi yo kogesamo nayitage bafu iyo kunabira ningashi yo kogesamo nayitaga school bag so tuwanu ija kumugorokije ukamuna yitaga school bag yana zayishomero ukagura ibintu bya moviti byona ebikusiyezo sete deno mwana yangura school bag esendiza school bag no was savinga zagure kindi ningashe za bucket was savinga zagure kindi yes yeah okwiyaho naniye nango yongera kutumanya isebiro byo kwezi ebu campaign eje bwere kuja kubanemara kugira ngo tufitting ejo mbwire takashanga ubundi byatsigire taza tukamureba twabicenga no bwire cyo bu campaign eje obwere kwija kumara netandika ryari neho ryari campaign tujja kugera mu twine mu campaign iguza kutandika omu supermarkets iri kwija kuba tujyeta silent no tahamu ugure byo kugura amara kugure byo kugura mushanga bitebekanise yo hazegera silent neza kutandika ibiro byo kwa katano ibiro nabyo kwa katano okay hatumane kibanza kwa katano so no tandika kugura mpora then twine ho campaign endijo iri kuza kutandika omu wiki ezarabe nizija kumibiro 14 yes so ibyo biri 14 ngwera atandike mpaka kugumizamo kugenda abana barahumurikire okay twine umwami Cosmas tuyaha kitongore cha movie tekiryentereza go back to school campaign umuntu okugura kandi okagaruka okasingura okareba omuzire wahwerwaho kana n'umwana yabasa kwerwaho nkirize ngamba cyo kunywe cha Sting ecyo kunywe cyane kirungi mnonga nikigarura magara twereza okubaje okura waba switched on again kandi kitagura sente nyingi ahabwo kuba ikigendera no kugira ngo tubase kwishikiriza umurimo gwacho kandi kizire na n'umunshaho yawe mbene gure cyo kunywe cha Sting aho hifaho abuduka bwa hifaho ningo bwarudu noja kwa nogarurwa amagara gawe aba King Caesar University nibajango twara umwana wa hishomereri ayitendekereri umwana abase kutungo bwegese uwo murembe kose zeziroho hati zona ziyo mucweka eco cyenyine ningashaha itendekereri narishangwa Kampala ahari gaba road akashozi akbar kweta bunga banho watwara umwana woninga naniyo kenyino zeyo obase kutungo bwegese obwo murembe bitkani bakujangwa ba budget boutique nabahereza ekijwaro kirungi agumchara wawe na omushito wawe obashanga ahari Mbaguta Street oruguto rwitorwo rembo rwambarira ahakizimba kirkwetwa GBK House kandi umuchara wawe ningasho mushito wawe natungecho chona chone cyakwenda kujwara buri mukoro ogwari kwenda kubanazaho aba budget boutique aho opposite na Central Market akizimbe cha GBK then the Antonda School of Nursing and Midwifery nabo tubatuma mwana bayishira nibagamba ngumwana wa mushomesa obunasi hamwe no buzarisa
kandi ejo nikugambira ngo nemirimo eturaho etarokwaho mpaka nabwo kimwana mutwara hifaha transport ni nche mnonga Lyantonde School of Nursing and Midwifery nibisha ku bantu bashemesaje omwana wawe okubasa kurebeka ngo yatungo bwegese obushemeire aba Bright Suits nabo mashangwa ahala Grand ekizimbe cyo opposite former Radio West omurembo rwambarira suite yabo chika kutandikira ha wanozo wa papa mpako kitiraha kugira ngo wanoza ahambaga eyite yabutosha basa okuzomba Bright Suits nabakoraje nabakurebereraje nabakufahoje kandi akasente nakache karinganire konkora ukosa ebintu ebiri quality aba day to day aba naba supermarket I have teka in relation to what we are going through here abkwatena na movit nibamwa hari yabo aborije kuba notaho mu supermarket yabo ukatunga kimwe aharyebi ebitiriyo tukugambira akasheshekera izoba bine ebintu byona byo munsi nintira kushigamba aha ngo atariyo no muntu na nemotoka na nenyonye byasigara byona byo mu day to day this time around tugamba ha day to day omukijungu branch ejo branch injira aho ha Ajipu Motel noza kutembaho kace noje kwa no yegaranjura supermarket eji otunge cyone cyo rukwenda wagura ibihango na nebinji mbabitambuza bakutwara aho rukwenda kubitwara aba day to day supermarket bwana nchirize ngariche owumjenyi witu ayondere okutwanjurura campaign eji biti nikumanyisa nguhanda hache noje kwa notere sumu obase kubuza je ningashi kubuzubwa ebibuzo ebyoje kwa no tugarakamu kwenda kwengejinga nagwanyuma tukamanya campaign eji wabasa okugicenga je so tinkwendo ze hare ninyendangu ogume hihi akugira ngo obundi okabasa okongera okuganyirwamo mbwene echo rukurano yenda kugamba ekindi achikwate na campaign eji turukugendera kuzo mukahumuro then tukagaruka turukwengejinga abari kutureba ya no kongera cyo kubanza no kusiba ba customer bita batagire ku marubiro ubwona kandi no kugira ngo campaign eji itune y'abana bugaruka b'amashomero abantu tugezeho kureba ngo twajijumba mu munonga kuko kuza mu supermarket kuzagura buri cyo oragure hono kurugam twaro kamutwaro gumwe necwe ka kurugam twaro gumwe na kakagura tware birne kumine mutware necwe ine cyo rukusingura yicona yes hat kugenda ukagura ikintu cyo mutwaro bakwera shop dishi ingashaka akanta kutahisabundi kugira ngo itakazo mu itaka rwene cyo bakiri ikintu cyamana so buri umwe no kastogura kurugam twaro ugarrahigo nugira cyo wayihirayo Mwana wita horhona twaza kumuraho gace ubugarukano za kwa note rasmi yitu noti bir noti mwenda noti inamwenda twenda kongera kureba ibintu ebe wabicenga kandi nobasa na no kongera kubuza in any case waba oine echo tayitegereza buko ntwe nan campaign tubase kujiganyirwamo nkabazire kandi nkabana kugira ngo bagiteka tekire bintu twajikuba bwenu katumure nza kwantugaruka nakacwe kako utarga program ya sisemuka Orwa mkaga Nejino ndakuleta Shomenda gano tushomi Reka kugamba dike Okay Hatu wakwase rekodi Kambu atungu Azo reke kushomile chuwa handiche Wakwase rekodi kambu atungu Hati rekanji kushomele ramu Acho morumo office chokora Morumo office Rekodi neronda cha Ngo neronda cha chori kamushomele Akarere Trading Center Rujumbura Rukungiri Ukaba biriye birabere na bitanu byo kwikumenebe yokumibi abresha Ebyo no byishko ko handika Oyu no mukuru nk'embaga AGM za Sako, graduations, emipira n'enkunga n'izindi
noyenda ngu abantu bazilebe live ninga shubutunu aha TV West utaferwa mu gishogu ubwa hati TV West nebasa kwereka omukoro gwawe aha kabeyi akacendezibweho live ninga shubutunu tukirire aha office zitu omuri Boma Mbarara ninga oteresi meji eya notina ikomenina ashatu nishatu nshanju not TV West nehinda. Welcome to Cafe Kandra, your 24-hour haven for delicious delights. Craving something savory? Try our mouth-watering chicken and freshly made pizzas, perfect for any time of day. Need a quick bite? Our juicy burgers will hit the spot. Cool down with our refreshing smoothies and creamy milkshakes, made just for you. And of course, don't forget our expertly brewed coffee, crafted to perfection. At Cafe Kandra, we are here to serve you with a smile. Cafe Kandra, great chicken, great coffee, great service. Visit us today at Tusu Rebikona Mbarara. For delivery, please call 0393 100 234. Cafe Kandra, creating extraordinary occasions. Ombare gw'abantu abarukwata uburwere bwa mpox mu ihanga gweyongere kandi abantu bamwe nubagamba kuba bafiri uburwere bwa mpox no bujanjara buti okwikandira kimwe no muntu owayerekere omanyiso no bubonero bw'uburwere bwa mpox nkorhererwa ha mubiri okwata ha bintu ebikoze bwo murwere ninga amezi agakorwa mu biro gwe obuno bwo bumanyiso no bubonero bwa mpox okwemba umurro orhererwa ha mubiri okwamani omagaragona na no kuzimba enturugunyo okunukora kubasa kwerinda uburwere bwa mpox yetantara kwikanira kimwe omubiri ahagundi no muntu okeberwe kikahambwa kuba ino uburwere bwa mpox yetantara ebintu byona ebikoze bwo murwere oyino bubonero bwa mpox gumona abo mu ngaro orukozesa sabuni n'amezi ninga kugumana okozesa sanitizer tungo mubazi okutsiraka uburwere bwa mpox waba ori hartezo gukubukwato wakureba ningo teka ngo muntu ayino burwire bwa mpox tera hanamba etari yo kushashura sente not manana not emwe not mukaga ningo tsindike message yabusha aha mukutugwa your report ahari 85 not obutumobo no kureterwa ministry y'amagara n'abakwatanisa n'ibindi bitongore. Shemi Events hamwe na Grand Promotions nibakuretera Ankore Culture Festival Season 2 hariya Ntungamo Chamate Stadium ebyo byokwezi 17 ukwa gatanu 2025 okutaha omutwaro gumwe gwonka kandi VIP mtwarebi ijotere ndongo ya Eddie Kenzo, Fix for Micah, Lily Pazo, Greeny Daddy, Militex Americana, Lady Diana, Megaton, Nabararam Foforo endongo tujikubatiro na misana Bouncing Castles, Evyasubo, Face Paintings Abana, Sakasi Yamawe Ogunomro 17th May Ntungamo Chamate Stadium Ankore Culture Carnival Season 2 Muretebyane bitekanangenyana ebyanywa mate ebinyira kana bi sponsored na Timu Bakery Aquafina Pepsi Cola Kazero Kumbucha Starbucks Shemi Products Highlight Electronics Bell Lager Fresh Vibes Bola Enjoyments. Alcohol is not for sale to persons under 18. Please drink responsibly. Hallelujah! Here's Reason! This Easter, enjoy more rewards and care from StarTimes! Simply pay monthly subscription for the next bouquet and enjoy an upgrade to the next higher bouquet. For classic and super bouquet customers, subscribe for a month and enjoy 5 days extra. Extra entertaining and educative kids channels. And now it's time to extra new series on Makula TV and Gangs of Manila on the Novella E+. Reality TV dating show Hello Mr. Right Season 2. How old are you? A thrilling title race in StarTimes UPL and La Liga. For more information, please call customer care on Airtel line 0200 117 700 or MTN line 0317 117 700. StarTimes Easter. Care beyond entertainment. tabarukayo omukahumura komyon witu twahiko mukashonshore chekita ko kugamba nitwe bito bwira twine ba Movit Products twine
regional business manager omwami Cosmas kandi yaturetera campaign ya go back to school waiza kutwegitaho beitu twagambire bingi mbere hateje time yawe kiwe agumena tureba okubasa kugirebe wa winninga barukurabira ombubuzo nkabubira bushatu ninga kamwe akwara akubuze kurugiro mbetu abantu gamba kora kahereze ansa nungi no ija kwa no winninga kimwe aharyebyo irimo vite kutebekanisize okwasa kugira ngo tubase okuganyirwamo gwene sumiti niye jo noti bir noti mwenda noti ina mwenda ija kwa nubuzu bwakabuzo kace then nabwanyuma tubase okugumiza gwene tegereze simu yawe okubasa kubuzubwa nabwanyuma okatunga ebirabo okuruga omba moviti meanwhile twaba turinzire esimu zanyu kameni ndeba omwami Cosmas tinkumanya ninka hano hona itakwasa kutunga products za moviti oyire supermarket sezwa bano tugambira omaduka gona aga wholesale naga retail mu cosmetic shops zone amajitagitu gona no gashaka duka rwonera kuri hihi wa iwe mu duka rwonera kuri hihi wahika mu babuze ninye namajitaga mufite chikeki ninye namajitaga mufite chikeki ngabaga sabuni ninye ndekireki bana no babiri. Okay, hello. Mweno boti ya offer ya TV set twagwerwa. Hello. tutambura habo kwa kuruzo bwempuruza neji obanze endeze volume ya TV set yawe ningo gihira ho cumwe then tusigara hasi muhonka nubwo turahuriza neje nabwanyuma tukawininga ibintu biryaha tinkwenda bigaruke yo nko kubyija twine kuba ntubitwara noti ibiro noti mwenda noti ina mwenda obase kwesingurura na naba movit go back to school campaign. Hello. Twakwakira. Orirota. Ndireje. Otugambira amazina na nayo waterera rero nkubuza kabuza ko kamwe konka. Amazina ganje ndibazika mtunzi muri sinatera kuva mu Sheni. Nkahitata? Sheni. Okay, no basa kutugambiraho products 5 za Moviti ezabana b'amashomero barukukoresa. Movitabo jere. Aha. Movitabo show. Okay. Empineho Moviti Grayson. Moviti Grayson habo jere. Aha. Nibye wamanyaho tinkumanya twawininga ninga byabura mu we have Grace habojeri no Grace habojeri tugine mu kandi twenda bitano ibika bitano ibyamajitaga Moviti ningeche ya products za Moviti ibyabana abamashomero barukunda kukoza siringa shabara kutwara. Okay, hey mtahi wanje wa Bushenyi byaba biri byonke buwahika majitagaria hatu akagire na hari wenda no shoma he kintu no chendera. Anyway katugumiza muntu wakiro ndijo no TV. Hello. Yes hello. Orirota. Turire jamazina na nayi waterera. Hello. Sebo twenda kugaba. Okay. Uwamuhanga mushoborero kwa kwija kuba natunga ekirabo cye umusenta. Uwamuhanga naza kutaho uburyo ekirabo cyawe ninja kutera muhanga aha Total Petrol Station. Amazina kwiho nugo ntakwata kurungi munonga ni namba yesimu. Namba yesimu tujja kugitunga ubwo kuri yareba nera bamu. Yes. Yeah. So ninja kukwata ekirabo cye ninja kikamuhanga ninja kumutera ninja muhereza. Okay. Yeah. Abari minonga. Hati oturabire mu mbugufu. Aha byone bitatuga. Wishe. Hello. Orirota. Orirota mukazi. Ndiregesha niwe. Twakwakira no singurota na naba Moviti okurabira mu go back to school campaign. Ndigura amavuta. Aha, no gagura rukugagura nkahi.
078 kare samare so bakastoma bita bakundwa ngeza aho nyene okubiju syangu ngumize muno mutwagira nko kumutunda mutwagira okutsinga munonga mu campaign igi eyituri so campaign igi niyo kugura amajuta ga moviti nkabuliju esanga amajuta gitwaga gari amajuta marungi go kukozesa campaign igi ya back to school ego mu supermarkets mostly zonka then twinemo n'abahorshera abandi nabo abakwija kuba binemu ebirabo barakugaba ebya moviti konkeji campaign yitwine ya back to school y'abinja abana abamashomero iri kuza kutandika 2019 okusibira 26 ebyoko kwezi iri mu supermarkets yes so ningaraka kukunga abantu wa kamwe wagure amajuta go kuruningashi ibintu bya moviti sabuni amajuta okuruga mutwaro gumwe necweka no singura shop dish okuruga mutwaro gumwe necweka kukamutware 2019 no hangura bucket ningashi ebesa deno jena nekirabo cyawe icyo wasingura babare mnonga omwavereshoni ni empika yo mbanza na shabicuzi tinkumanye cyabireho niwe ntujya erumuni yorerwa mu pipeline shayona neja kwika kurungi munonga mu cebe cyangwa cyo ruko okay babare mnonga abasinguzi bitu abwa movit products kandi numija kwa muzitunga inamba zanyu twazitungaje ntwija kuba tubaronda kandi okubasa okutunga ebintu byanyu inamba zabo tuzine kuri mu control room tujya kwazitunga nuko twayendera tsaka shonshele chaka banywani bitu bitugumiza munogura ebi products zaba movit abo kwa nonje munonga kandi zabire stamped and stapled abo kubazikoze emyaka miringwa umuntu atazitungire mu kabi kandi batungire nebira bisitirawo nje kutunga ka somewhere ninga mubire rated somewhere kugira ngo mkwatena na skin products mujya higuru skin products we are rated at the first and the best manufacturer with the best products for skin care products very good I saw it somewhere kare twaza kumuranza kwantu atira bisinsi no program ya sisimuka Oyu no mukuru nk'embaga AGM za Sako graduations emipira n'enkunga n'izindi noyenda ngo abantu bazilebe live ningasho butuno aha TV West utaferwa mu gishogu ubwa hati TV West nebasa kwereka omukoro gwawe aha kabeyi akacendezibweho live ningasho butuno tukirire aha office zitu omuri Boma Mbarara ninga oteresi meji ya notina ikomenina ashatu nishanju not TV West nehinda okugira amagara marungi nicyo cyo bugiga icyo buri muntu arikwetenga nitubane tukoretera abahangu omu by'amagara barukwegesa uko wakubasa kurinda je amagara gawe programme eji neyigesa nk'omuntu ashemerere kukora kuyakuba yakwasirwa uburwire ubu turi kuba nituganiraho n'abahangu otaferwa muzano gwonya murungi kurugomba kigeze Universal Actors uwo mwana wakunde itakoresha kutaka hati muri gaba bono musika wawe no horenda kukuhungurira off kid obuzanogu nugwegesa benji ahakombe kamaka gakahangana manya buri maka gine shonga zago konka wazikwato kwa